Oh, ka bangkim uh a neu pen pan lian pen dongin hong ompih ngiat ta in. Nangma ompihna hong musak ngiat ta in. Nangma lawnna hong musak ngiat ta in. Lungdamin na min hong phat ung. Amen. Amen. Ai khutte mate, ei hih theih bangbang sit lo in mate, eima siamna bangbang tawh zingsang simin cih tawh mate, Topa min phat khawm ni. Amen. Zingsang simin nong hehpihna hong tangto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin, zing ni zing thak phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong mial zong, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong muaksak hi. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Mual le guam ah tawn hen, na min phatna ngai semsem hen. Na thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sit lo. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin kilawm hi. U ka san laite. Halleluiah. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawn, zingsang simin thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong mial zong, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong muaksak hi. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Mual le guam ah tawn hen, na min phatna ngai semsem hen. La thaksa in, thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sit lo. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin kilawm hi. U ka san laite. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suakkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei kei, ka aw sang khat in hong phat ning. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suakkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei kei, ka aw sang khat in hong phat ning. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suakkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei kei, ka aw sang khat in hong phat ning. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suakkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei kei, ka aw sang khat in hong phat ning. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Mual le guam ah tawn hen, na min phatna ngai semsem hen. La thaksa in, la thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sit lo. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin kilawm hi. Amen. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai sem lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Lungdamna tawh khatvei lai. Tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem len. Mual le kuamah tawh nen, na min phatna khang semsem e. Amen. Na thaksa in ko pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hu ka sat laite, hu ka sat laite. Halleluiah. Hu a sat laiteng Topa min hong phat in Topa. Halleluiah. Topa lungdam ngei. Halleluiah. Amen. Eite i bukna suangpi hi. I dah ciang mate i bukna, i lungkham ciangin mate ei hong liah hong dal suangpi hi. Amen. Tua Topa min tua tawh phat lai dih hi hang. I bukna suangpi Topa hi. Huihpi nun ciangah kidalna, a sia namkim a ding bit hi. Huihpi nun ciangah kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nun ciangah kidalna. Sunin nilim, sunin nilim, zanin kulhpi. Huihpi nun ciangah kidalna. Nusia lo ding cikmah hunin. Huihpi nun ciangah kidalna. Gimna gam sungah, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nun ciangah kidalna. Pasian suangpi bel ding hi tuai. Pasian suangpi bel ding hi tuai. Huihpi nun ciangah kidalna. Hong tung hong nai, hong kem hong huai. Huihpi nun ciangah kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna ciang a kidang a. Pasian suangpi bel ding hi thuai. Pasian suangpi bel ding hi thuai. Huihpi nun ciang a kidalna. Tawntung hong nai, hong kem, hong huai. Huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Gimna gam sungah. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nun ciang a kidalna. Huihpi nun ciang. Huihpi nun ciang a kidalna. Halleluiah. Topa min phat nai khutte beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung. I haksatna bangzah in tam mah ta se leh mate, tua khempeuh hong zawhpih ding Topa hi. Amen. Halleluiah. Amen. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, van gik kua a gim mi aw, hong pai un. Tawldamna kong pia ding haksatna. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, van gik kua a gim mi aw, hong pai un. Tawldamna kong pia, Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, van gik kua a gim mi aw, hong pai un. Tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha nong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Amen. Topa khut in sep la nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisim in na min kong phat. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik Topan sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Amen. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha umsak hi, Topan sem thei hi. Damlote, damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan, suangpi pan tui phulsak hi, tui kha umsak hi, Topan sem thei. Damlote, damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha umsak hi, Topan sem thei. Khatvei lai tawh, damlote, damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha umsak hi, Topan sem thei, Topan sem thei hi, Topan sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topan sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Topan sem thei hi, Topan sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topan sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong hei. Khatvei lai, Topan sem thei hi, Topan sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topan sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Lungkham buainate, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Tua sem thei Topa khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa min phatna khat nei lai ni. Aw Topa aw, na hoih hi, kei nong itna tumdang diak sang. Amen. A nopin nuam zumzum. Halleluiah. Lamet phei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem a, ka bangkim a. Aw Topa, khatvei lai. Topa aw, nang na hoih hi. ka Pa, kei hong kempa, ka bangkim ah ka lawmhuai pen Topa hoih hi. Topa hoih hi, lungkham hunin hong huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Zanin khai in, sunin ni-in zanin khapi, hong cingin hong ngimsak lo a, vantung mite giahphualsa ding hong kem. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungdam biaksak, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dong in ka om bang, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim ah ka lawmhuai pen na hi. Na bawlsa, na bawlsa tha le aksite ka et ciang, na phawk tham ding mihing bang hi lel a hiam? Tangtel bang lel hi ung ei. Tangtel bang lel kei nong itna, Topa neisun kei nong pia maw, kei nong itna lamdang in lian lua sa. Topa aw, aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungdam biaksak, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim ah ka lawmhuai pen na hi. Ka khualzinna, ka khualzinna hih leitungah nong tonpih, nong khah ngei lo itna khut tawh nong len a, ka lampi sau, ka lampi sau suk le to a, lungkhamna huihpi nong nawk ciang, nong ompihna itna aw nem ka sa. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungdam biaksak, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dong, lamet bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim ah ka lawmhuai pen na hi. Ka khualzinna, ka khualzinna hih leitungah nong tonpih, hong khah ngei lo itna khut tawh nong len a, ka lampi sau, ka lampi sau suk le to a, lungkhamna huihpi nong nawk ciang, nong ompihna itna aw nem ka sa. Aw Topa aw, aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungdam biaksak, nong ompih ciang Lamet pei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa, ka bangkim a ka lawm hoih pen ahi. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksak, nong ompih ciang a nawpin nuam zungzung. Lamet pei dongin, lamet pei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa, ka bangkim a ka lawm hoih pen. Aw Topa aw, aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna tumdang diaksak, nong ompih ciang a nawpin nuam zungzung. Lamet pei dongin i om lai. Lamet pei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa, ka bangkim a ka lawm hoih pen ahi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Kei tungah hoih. Topa hoih hi, khatvei lai. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Kei tungah hoih hi. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Kei tungah hoih. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Amen. Hong it lua ing. Kei tungah hoih. Topa hoih hi, khatvei lai. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Kei tungah hoih. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Amen. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Kei tungah hoih hi. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Hong it lua ing. Kei tungah hoih hi. Halleluiah. Topa hoih eite tungah. Amen. I haksatnate hong kantanpih, i lungkhamnate, lungnopna suahtakna tawh hong heisak, i natnate pan damna hong pia Topa hi. Halleluiah Topa. Nangmah na lianbel hi. Nangmah na siangtho hi Topa. Lungdamin na min hong phat ung. Nangmah hong tawisang ung, nangmah hong pahtawi ung. A sang pen ah hong koih ngiat ung Topa. Tunin kote na tate, aw ka hih ka siamna, theihna khat zong nei kei ung Topa. Na mai-ah kong kikonate hong dawng ding na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa nangmah in tuni-in ah ka sak uh late hangin Topa hih nangmah ompihna nong muhsaknate hang lungdamin na min ka hong phat uh hi. Nangmah a sang pen ah hong koih ung Topa. Lungdamin na min ka hong phat uh hi. Hih ciang nong gualzawhpihna lungdam thu ko in, kon ka vai khempeuh nangmah khut siangtho sungah in kong ki-ap a nungta kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Khut beng ngaingai in tua kik nei le. Lai Siangtho simna nei pah nuam i hih manin i vekpi in mate Pasian le ama kammal zahtakna in ding ni. Thuciam Lui Paunak a lian 18, 19, 27 sung sim ni. Mite sungah a kideihna in thumaanna ahi hi. Mizawngpa in zuaugenpa sangin hoihzaw hi. Mihai in thutheihtelna nuamsa loin ama ngaihsutna genna bek nuamsa hi. Gitlohna a om ciangin kitotna zong om hi. Mindaina in minsiatna tawh hong ton hi. Nangma lawm le na pa lawmte in hong nusia lo hi. Na lungkham ni-in na sanggampa inn ah hawh kei in. Ka tapa aw, pil in kei hong mawhsakte ka dawn theih nadingin ka lung hong damsak in. Pilna a ngah mi in amah mah ki-it hi. Thutel theihna a nei mi a mavang ding hi. Thuciam Thak Mark a lian 10 le Johan a lian 15 sung simto ni. Keimah in ka Pa thukhamnate ka zui a, hong itna sungah ka om mah bangin note in ka thukhamnate nong zuih uh leh keima sungah na om ding uh hi. Keima thukhamna ahih leh keimah in no kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note in ka thukhamna bangin na hih uh leh ka lawmte na hi ding uh hi. Tua a kipanin note sila kong ci nawn kei ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh silate in a topa bawlna thu a thei kei uh hi. Note in kei nong tel kei uh hi. No kong tel hi. Note na pai uh a, a tampi na gah khit uh ciangin na gah uh a, a kipna dingin note kong koih hi. Sila in a topa sanga lianzaw kei. Ka gensa in na ngaihsun un. Note lakah milian a suak nuamte in nomau na sem uh ahi ding hi. Nomau na sem ahi ding hi. I simkhiat Lai Siangtho a sim mimal le a za mi kammal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa hoih hi maw. Kal khat sung Topa in tonpih in bek tham lo in ah, August sate kal nunungte cidam takin ah, amah bia thei ing in ah, Topa in ah hih lai hong puak hi man i biak Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. I hunte a ban a ban ah kipai zo in ah, tuni pen i theihsa mah bangin nungkal in zong makaipa in zasak in ah, anpal nipi hi in ah, nidangin ci mai leng tuma kum 10 val lai pek in ah anpal nipi a kinei ngei lo hi in, tuni pen a khatveina anpal nipi kinei thei hi man lungdamna tampi tak nei hang. Hi in anpal nipi tawh kisai in ah pen, anpal nipi a kisoi le anpalte ka muh ciangin ah, no cili khat inn lam ka na phawk a, inn lam ah pen ko bang ci leng Sing unau ah Sihzang pawlpi a om in ah, amau in bel an tun pawi ci in ah, a yang Sing unau ah om Tedim mite in bel anpal nipi ci loin an lak pawi ci in, hi anpal pawi, anpal nipi tawh mah a kibang hi in ah, inn lam ah hi le losote in pen mehteh mehnga aktui aktak bek dom lo in ah, an hum an tang buh man buh tel cih khawng hi zong amau i piak theih bangin ah pia paipih, biakinn ah kipaipih in, huan nei lote in zia va paina zia va lei in, pawlkhatte a pai man lote in pen lai-ip hawng tawh sum hawng tun in ah anpal nipi ci in ah kipaipih hi. Hi in ei pawlpite in zong pen hih lai-ah anpal nipi tuni in ah hih lai-ah ai ciang a mehteh mehnga a puak man lo i om le zong pek khat pek nih dan ciangin zong hih lai-ah kikhesei lai hi cih tu pen a malepin a hong seisak ing cih tu hong pulak nuam ing. Hi in ah i hunte i banah i pai ing a, tu in ah maithak om lo ahih manin ah Sunday school zong om lo hih manin ah, Pasian min phatna la tawh hi zongin ah, a kammal tawh hi zongin ah hun awng a hong hi ing hi. Hong pai masa sangte khutbetna tawh muak tek tawng. Ko zong ka lasak lo uh sawt lua in ah, la dawng khat hong sa nung, Pasian min phatna. A tawm ngei lo in ah, tua kei hong it Pasian, nong it bang kei hong it dang om kei. Tehpi om lo in ah, tua kei hong it Pasian, kei a dingin nang na hoih pen hi. piangsak ta hen. Kal khat sung tawntung sepna bawlna sangkahnate hong gualzawhpih in ah, tuni in ah, August kal tawp ni in ah, tuni a biakbuk siangtho sungah hong kaikhawm thei kik, amah phat thei kik, hun nuam hun pha hong piak Topa minthanna ngah masa ta hen. Kei in pen lungdamna le thunget pulakna maw. In ah, nungkal a pangote in ah, ko bawlung suite a in ah, sanpi hong piak manin ah, nakpi takin lungdam ing. Topa in ah, a zah tampi hong thuk kiksak ta hen. Lungdam ci ing bek hi ta in ah, a dang bel piakseih khawng hi hong a dang bel om uh maw. In ah lungdam hi in ah, thunget pulakna in pen, maikal ciang, ko ka khial lo le kei le Bosco maw, ya, Falamte kiangah North Carolina pai fei ing maw, tu in ah, van tawh, pai van sum tawh, le ko pai mawtaw teng tawh hi in ah, paina pen mawtaw hawl sei hawl lo sei in ah tuanna zong maw, nai tampi kipai ing hi man in ah Topa in ah hong cin hong kemna in le bawlung sui hi mah bang in ah hih lai gam ah nasep tawh kisuak zel ahih manin ah khebai khutbai cite om lo in ah, om lohna in ah thungetna hong phawkpih un maw. In ah hi amau zong kum thak suak pan maw, Falam kum thak ei lah, ei ing dan hi le pen Khuado le anlak pawi khawng lel lo hi maw. Tu dan hi in ah, tua hi in ah Topa in ah lam tawntung hong cin hong kemna in le maikal sawn ciang in ah biakinn ah cidam a kimuh kik sei na ing maw. In ah tu teng hi tawn le lungdam ei le. Hale. Ken kong zaksak, thu zaksakna hun ah cia ka ngaihsut leh, i Sunday School naupangten zong ngaklah kha ngei ciang ci in ah, tunung ding to vat hi tong in, tunung nipi nih val in ah i siapa in ah, i Sunday School siamahte nih ing in ah a veina tawh i huhna hong donsaknate tu in ah kingah kim ta in ah, tu pen i khon lai in ah, i ngawm samsam le 1000 i cih ngah hang i cih in ah, i zong in ah, i ciapteh dan kikhial kha pat in ah tu i siapa i a khiat 100 pen, a dongte nih in ah na na ciamteh khawm kha ka hi man tu man tu na 100 hong kitelkhial hi cih hong zasak nuam in, tu lai in ah a 100, a 1000 cin nang ci in ah, ya, i Pa Pau Lian te, Nu Khan te bangin zong amau khiat sa zawh ciang in ah zong tu bang a cin, cing nai lo lak lo a cin nang hi le cin zong 40 hong behlap to hi mah leh i ngawm le i nung et, et le ciang in ah i 900 na na hi hi cih hong pulak nuam masa in, tu zawh ciang i siapa in ah hih i te nih pen 450 tuak in ah lai tawh na na khensak in, i siapa in ah i siamahte nih, i Sunday School siamahte nih hong piaksak hen la in ah tu ciang aman hanthawn nop hong, pulak nop hong, soi nop hong a nei le zong tawm amah zong a hun a pia to hi tawng ei. I Sunday School siamahte nih hong paito in hong la to leh maw. Khutbetna tawh muak zenzen hi. Ok, lungdam mahmah hi maw. Lungdam hang ei. Bangbang zongin ah i siamahte pen ithuai ngiat, naupangte zong deihsak ngiat uh ahih manin ah lungdam hang. Amen. Hih pen veina hi lo in ah itna hi. Amen. Mangte in ah love language in ah itna lahna, itna genkhiatna pen nam nga khawng a na na khen in ah tua lak pan a khat ahi hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i siamahte Topa'n thupha hong piaksak hen la, amau pen naute ading, pawlpi ading, Khazih ading a itna a tuhkhiat uh a at uh hi lel hi. Amen. Tua ciang i kei kicillanna ci ding hiam aw, 1000 i cih tentan le ngah zo kei hang in ah tua pen kei khialhna ci ni. Amen. Bang hiam cih leh 200 tak piak zawh ding le ko zong nong theihsa uh maw, sum lut pen tua hi ciang a. In ah, nidang ciang Topa'n a piakhia zo semsem ding mimal kim thupha hong pia ta hen. Na piakkhiatna uh hangin ah Topa'n a lamdang takin ah thupha hong pia hen la, hiah, i siamahte pen amau pilna tawh zong, Pasian itna tawh zong ahi zongin ah, amau tung lian pan bang khukdin lian dingin ah thupha a dawh thei lian bang le na gawnna uh khawng a ci nuam pian ka hi kei a pen i pian e mau in ah, a form uh zong hoih, a mel uh zong hoih, zong pil hi mawk ai ve. Tua dan ah i tate pen hong piang ding hi ci-in ah, i upna hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua leh a ban zom in ah kei hong ding to suak tung in ah kong thuzaksak pen, i picnic vai vei khat hong pulak leleu tung in ah mai nipi, nipi khit zawh, nipi khavak ni hong suak to ta hong hi, ahih manin ah, tua i picnic na pen, ya, i khangnote in ah tunung zong vei khat hong tangko khin zo ing ah, a mun pen tukum in tua tavuan hong laksak hen la in ah, tu pen, a mun a tun ciangin ah zing a lol seih bangin ah inn pan a kithawi in ah va en in, a mun a tun ciang, a mun a ngahna pawpaw uh pan in ah, i vaiba ah tua na mun hi ci-in hong zasak uh leh cih tua hong pulak nuam ing. Tu zawh ciangin ah mipi pen, nai 10, 11 kim peuhmah in ah, tun kim 10 leng, pai kim 10 leng, tua hong pulak nuam ing. Tu zawh ciangin, kimawlna lam tawh kisai in khangnote mah in ah tavuan hong la hen la in ah, amau hoihsak bangbang kimawlna, amau vaihawm bangbang, tua teng hi tua hi. Kei kong pulak ka phawk khak dang om leh lah dam in hong ding leh hi zaw mai tung ei. Tua teng thuzaksakna le hun awng teng a kizom to hisak paih tawngin a maw, thuzaksak dang om ing in lam en lo ka hih manin ah hong kanto hi ziau tawngin, ken no cilik khat tua makaipa in zaksak zaw tawm khat kong puah nop khat in ah, ahi thei leh nipi nitak ciang kikhop man zawh ciang upaten sa va lei in, lei ing teng va lei in ah, pangote in ah sa pawlkhat sawp kul ing, puah kul ing teng puah khawl leng tu hiau leh nipi khuavak ni ciang khangnote in tu sep tawh pen amau buai lei ing, kum dang ngai sep dan tawh ka ngaihsut ciangin ciamnuih nang tawh a bang nang tawh ciangin ah, tua hi ciangin ah kikhop man zawh ciang upa hi thei teng pangote in ah maw, khat ah ai cianga sa lei in ah maw, tua pan pai in ah sa koi teng lei ing a koi ci bawl ing, helhuai ahi leh hel khawl pai ing in ah, a lady in koih leng tu hi leh khangnote ang tampi tak nuam ing hi cih tu keiman hong behlap nuam ing cih tu hong pulak nuam ing. Tu ciangin ah kei kong zaksak khat ah, i pawlpi nidang in ah kei seih maw, ka seih te ciang khat soi leng, 2011 lai in ah pawl lutna kibawl in ah laidal no khat dong kibawl hi ve. Ciangin ah 12 ciang a lian deuh khat dong kibawl leleu. In tu ciang a 14 ciangin ah kibawl to leleu, pawl lutna kilaih to, kilaih to in. Ciang 18 ciang a kilaih. 18 ciang a khatvei kilaih leleu, 17 a kilaih a cih pen 18 a hi vet leh ci-in. 18 a pawl lutna kilaih. Tu zawh ciangin ah 18 sa February sa kal masa ah pen, lawmte in ah, hih 18 pan kipan ko pawl lutna hong lut nawn lo hi ung ci-in mi luk. Mi luk pen pawl lut nawn lo hi ung ci-in tu sung panin ah, khual i min pen, khual zong kihel lo ing ci-in ah tu pen. A khual pen pawl lutna hong pia lo hi man a, ai ciang a pawlpi dan a, pawlpi mi lian a kikoih lo. Amah pen kikhop pen hat cih tak ang hat ci mai tawng maw. In hong kikhawm hi in ah. Tu le tu nung a upa meeting le kumlang meeting ciang a khual pen pawl lutna khatvei a lut pen tu ka mang suak ci hi ci. Aw hi zia tua le ken 2020 lai in ah ken ka na hopih a Kawlgam pan kong kal ciang kithuih a tawng ci-in natna teng tawh, tu teng tawh, tu bang a om. Amah lah tua la kiho nawn lo hi vengin ka phawk khat om in 2010, tu bel upate kiang ka soina maw meeting lai a. Hi in ah ka phawk khat om in ah 2018 lai in ah a pawl lutna pohpi a, ahi aw le a lawmten poh upa tungah pawlpi teng upa apsak lo, ahi tangam keiman na dong tong ci a. Tu pen upate kiangah le khangnote pawlkhat kiangah soi e. Tu le nungkal ah khual tawh ka kiho leh aman zong hong hopih mah ci-in, ei zong 18 a ka khiat le khiat lo, pawl lutna ka bawl le bawl lo, seyong ci hi ve aman. Seyong ci-in, aw tu le la na siau le nang lang kikhawm hi ciang na pawl lut nop le pawl lutna hong pua leng hi ve ka cih leh, lo, a form na phih kik nop leh hong pua leng hi ve ci-in hong pua in ci-in, zani cih sawm pai maw. Nungkal kikhop man zawh ciang amah a form phih kik e maw, hi in ka soi nopna in ahi pen kong puah nop kikna in ah aman a phih le phih loh kitel lo ciang a ken leng upate kiang ka soi ka upmawh khat pen tu mah tawh kisai amah ka dot hi in a maw, hi in tu pen aman cian nawn lo ciang en zong la kician tuan nawn lo ning cio ei hi leh ei mah kek hi zong phih khin zong maw phih nai lo cih zong ai ciang en ei le zong kisei lo hi, aman zong cian nawn lo. En lah ai ciang a, a pawl a lang kikhawm hi cianga lamdang sakna khat kinei. Hi in tu teng tawh aman tu cina aman ong don ahi cianga tua nungkal ang phi in kei ngaihsutna pen a pawl thak lut hi a ci nuam hi lo zaw in 2018 ah a min om lo kician lo ahi man aman tu pen kician lo ka dih cianga a min om lo pawl lut nam lo a puah kik hi cia kei lakna maw tu. Hi na tu pen pawlpi in a pen mi thak hi lo a soiteh nan a pawl lutna om lo hi man in a bosuah hi zong in a, a pawlpi lam pan bosuah hi zaw zaw aman lah a lawmte na khiatsak pak lo hi zaw zong in a tu pen paw ai cia form phih kik hi cia maw tu pen i telsiam ing hi cih tu pen a hong theisak nuam ing a kei kong puah nop tu hi. Hi na tu pen amah mi thak hi zen lo mi lo mah hi cia kei lak dan maw tu in i telsiam tek ing cih tu pulak nuam ing. In kei kong zaksak tu teng hi in a banah i pai ing a sumpi bulletin ahi a nuaisiah teng puang om lo hi mana sumpi la sumpi ap tu cing hiang cih tu pulak nuam ing. Lungdam ei. Sumpi apnate nei ni. Halleluiah, a siangtho vana om kote hong biak Pasian, nangmah na lian hi, nangmah na hoih hi Topa. Ko na tate, o Topa, nangman nong cing nong kemin, ni khat nong piaksa, o Topa, ko na tate, sepna bawlna pana nong piak ahi sum le pai, sumnu sumpa tungtawn panin, o Topa, nangmah nong piak thupha sung panin, koma in, o Topa, kong khenkhiat uh, o Topa, sawma khatte ahi zongin, o Topa, citpiakna sumpite ahi zongin, o Topa, nangman a siangtho le a namtui nong sansak ngiat ta in. Hih, o Topa, hong kipiakhia sum le paite in, o Topa, a kizat a kizek ciangin, o Topa, nangma gam le lei a ding, o Topa, nang kiangah khamangthang tampi hong tun zo sumnu sumpate hong suaksak ngiat ta in. Nangma gam le lei zapi a kek zo, o Topa, nangmah min hong thangsak sumnu sumpate nong suahsak nang zong kong thum lai hi Topa. Tua bek tham lo in aw Topa, nangma kamciam omsa mah bangin aw Topa, nangman a zah a tampi in aw Topa, nangman nong na thuk kiksak nang zong kong thum uh hi Topa. Sepna bawlna a nei na tate aw Topa, sepna bawlnate ah mapai daupai nang na piaksak inla aw Topa, mailamah aw Topa, hih sangin nangma gam le lei a ding tamzaw a pangzo zaw semsem na tate hong suaksak ngiat ta in. Sepna bawlna a nei nai lo na tate om khak a le zong Topa, amaute in aw Topa, mailamah aw Topa, nangma gam le lei a ding a panzawh nangin aw Topa, nasep hoih, nasep kiciante, nasep sil le bawlte aw Topa, nangman a kinlang thei pena nong na gotsak nang zong kong thum lai uh hi Topa. Tuni tuhun ciang Topa, nangman na tate nong cin nong kep, gualzawhnate nong piakna hang nangma tungah lungdam ko kawm le nangma khut kawk muanhuai sungah hih sumpite le sawma khatte apin nangma tungah ka nuntakna khempeuh kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. I vekin ding to le, i vek mate, uam thungen lamah zong to suak ni. A bei thei lo hehpihna le itna in i zom den a, zing ni suak pan in thak zel a, ni a suak pelmawh bangin itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, nimpua panin nong damto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nuntak nong hisak hi. Nang na hoih hi, nang na hoih hi, na itna kip tawntung hi. Na kilawm hi, na kilawm hi, phat dingin na kilawm hi. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, nimpua panin nong damto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nuntak nong hisak hi. Nang na lian hi, na thuman hi, nang tawh kibang om lo hi. Nang lasat uh lamdangte hang ka dai om mawk thei kei hi. Itna kip le Leivui panin dong lamto a, limbual panin hong dong to hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. I Topa in ah ei adingin a tawntung hoihte na hih man Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni in ah thungetna i zongin ah pulak nop om leh hong gen unla, i thungetna i zop i hel theih dingin ah a om hiam? Pa Pau. Ai ve. San nuam i naupa sungpa maw? In a min tawh i lo thei dia, a min i theihna? Ok. Pa, ci ni mate. In tawh cia. Ya. Hiah i Vice President Lawm Lian i innkuanpih nu maw, in a tai na sa in ah, a ki-etsak leh a tai ah a bawk khat om in ah, tua pen i zing ciang a ki-en kik ding in ah, a sen a lem le a atkhia pah nuam cih maw. Tua in ah pen a gil khat khat veve na sa vanvan thei. A tai lam tua ciang a thagui zong na sa ahih manin ah, tu laitak a tanu Sangsang nu, Topa nung na lawnsak nading ah zong i thungetna phawk ni maw taw. Tua lo a dang om hia? Om kei leh a huam thunget ahih mah bangin ah, i vekin ah na lungsim sung uah na na ngen unla, ken a gingkhiat hong ngen ning maw. Topa Pasian, lungdam ngiat ung ei Topa. Leivui panin hong lamto in ah, ninphual panin hong domto in ah Topa, a tawntungin ah kote adingin ah a sia hong gelsak ngei lo Pa Pasian, na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Topa Pasian aw, tuni in ah Topa, hiah ZCC Dimawi pawlpi, nangmah in ah Topa, kha giat sung tawntung hiah nong kem a, tu kum adingin ah a nipi tawpna Topa nong zatsak manin ah zong na tungah lungdam ung. Topa Pasian, pawlpi mimal kim zong hong kem in ah, na itna nong musak a, Topa Pasian aw, hih sung, hih kikal sung tengah a beisa kum sungah nangmah nong ompihna na thuphate tampi tak ka mu uh a, na tungah lungdam ung. Gen om mah bangin ah, hiah San Nuam i naupa sungpa Topa, nangmah in a thei lua teh, mihing pumpi gentak loh Topa, ka samzang phasau zong hong tel Topa in ah, koi munah om a, bangci hiam cih Topa tel lua na hih manin ah, a thakin ah na hehpihna hong ngen ung. Topa Pasian aw, a manlangin ah Topa a kimuh nadingin, Topa nangman ah hong sem inla, Kha Siangtho aw, mite lungsim sungah hong lak inla, Topa mat le hen tuak ahi phial leh zong, Topa Pasian aw, koi munah a om a, bangci hiam cih peuhmah a manlang takah a kitheih ngiat nadingin ah Topa na hehpihna kong ngen uh a, tua panin ah Topa, cidam takin ah, ludam takin ah, innkuanpihte tawh kimu kik a, Topa nangmah tungah lungdam hong ko khawm thei dingin zong na hehpihna ka hong ngetsak lai uh hi. Bek tham lo-in ah Topa Pasian aw, hih lai mun santakah Sangsang i nu Topa nangman na na lawngsak inla, Pa Pasian, kilungtuakin thu hong ngen khawm ung. Na tanu i Topa tai sungah a bawk, nangmah hong bawlpa na hi a, nangman dam in ci peuh lecin Topa a dam ahih manin, na liamma ngah damna Jesu min tawh na tanu adingin ka la uh hi. A diakin ah Topa siavuante tawh kimu in ah, atkhiat pakah lem ding ahih leh zong Topa Pasian aw, nangmah in ah Topa a bei ding sum le paite hong siksak inla, Topa Pasian aw, bangmah buaikhak nawngkaina om ngiat lo in ah, a ki-at theih nadingin ah Topa lampite hong honsak in. Ka gam uh hoih lo in Topa, aw, ka nuntakna vuah bang piang ding cih tel lo in ah Topa Pasian aw, tu laitakin ah ukna buluhte tungah Topa Pasian lunggim tampi tak om a, Topa Pasian tua kawmin ah, aw, CDM lut in siavuante zong tampi takin ah a na uh sep zom thei lo ahih manin, Topa Pasian aw, hihte tawh nangmah nangmah in ah sangsangnu hong kipelhsak inla, Topa siavuan hoih pen mah hong na piaksak in, nangman tavuan hong laksak ta in. Jesu min tawh kilungtuakin thu kong ngen khawm uh hi. Topa Pasian, bek tham lo in ah Topa, aw pawlpi sungah nangmah in ah kha khanlawhna hong tungsak a, a lamdang takin ah mimal sungah khang lo in, innkuan sungah khang lo in, ka pawlpi ngiat vawh khang lo hen la, Topa aw, nangmah nong pai kik ni dong citak takin ngakin, lawp mahmahna tawh a ngak mimal kim hong hisak ngiat ta in. Hih khanlawhna hangah Topa, nangmah tawh kinai semsem in, ka ki-itnate uh khang semsem a, na hoihna na tate in ka muhna hong suaksak lai ta in. Topa Pasian, pawlpi in zong Topa, khamangthang tampi a man zo dingin ah nangman na tate hong zang inla, Topa Pasian aw, ka hih theihna bang un ah nangmah adingin Khazih teci ngiat dingin ka gamtatna uh tawh, ka kampauna uh tawh, Topa ka heksuk ka hektohna vuah nangman hong zang lai ta in. Topa ZCC makai, Topa tuni-in ah, aw makaipite, Topa upapite zongin upate, nangman hong kithuahpih in. Topa WM makaite zong Topa nangman hong kithuahpih la, Sunday School a kipan department tuamtuam, khangnote, praise and worship team te, nangmah in ah Topa ka panmun ciat vuah Khazih nangmah pumpi a lam ka hih mah bangun, Topa aw, nangman tha hong guan inla, nangmah itna tawh a kisemkhia ahih manin ah, Topa Pasian, gelhkhialh sepkhialhna om lo a, Topa nangmah min mah tawh na khempeuh a sem zo leh, Topa Pasian aw, nangmah lungtang tuak bangin ah Topa ka kalsuan theih nading uh, ka ngaihsut siam nading un zong mimal kim kei a kipan Topa nangman ah nangmah kiang pan hong pai kha pilna hong pia ngiat ta in. Topa nangmah in ah Topa Pasian na pawlpi hong lam inla, na tate nong zatkhakna hangin ah zong lungdam ung. Mi tampi tak Topa hong zang lai inla, hih ZCC Des Moines pawlpi panin ah nangma minthang ngiat ta hen. Topa, bek tham lo in ah Topa pawlpi sungah, aw, pumpi taksa dam lote zong damna nong piaksak a lungdam ung. Tu laitakin ah Topa ka theihpih khak lo a na a om khak leh, nangmah in ah Topa na khutma tawh hong lawngsak inla, na liamma nga damna hong piaksak ta in. Kha cina mite tungah Topa kha damna hong piaksak inla, lungsim na mite tungah lungsim damna hong piaksak ta in. Ka pawlpi bup un Jesu Khazih Kumpa le Topa in hong sang ngiat a, Topa aw, nangmah tawh ki-it in, nangmah tawh kithuah, nangmah tawh kizom in, ka pawlpi bup un a neu pen pan a lian pen dong Topa, nangmah kiangah hong tung ngiat dingin ah mimal kim Jesu min tawh na hehpihna ka hong ngen uh hi. Topa nangman nong lawng ngiat ta in. Pa, bek tham lo in ah Topa, Sunday School naupang, sang naupangte nangman thupha hong piaksak in. A sangkahna vuah pilna cimna hong piaksak inla, Topa nangmah kiang pan ah hong pai maipha tawh na tate na tanute hong tuamsak ta in. Topa, amaute in kote makai ding hi uh a, ni khat ni ciangin ah nangma min hong thangsak dingte uh hi ahih manin, Topa, tua kipan a neu vua kipan mah in ah nangmah in siatna peuhmah tawh a kipelh dingin na tate hong kepsak inla, na deihna amaute kiangah khat zong pelem lo in hong tangtungsak ta in. Topa, na makaihna tawh tonpih inla, lawm hoih lo tawh kipel in ah nangmah tawh nuam a sa ngiat, nangmah sungah Topa a lungsimte a phum zo dingin ah ka naupangte uh, ka sang naupangte uh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, bek tham lo in ah Topa, naupai ahi Topa, hiah Lunno nangman ompih inla kithuahpih in. Topa, a nek a dawnte thupha hong piaksak in. A kibawlna a zatui nekte thupha hong piaksak inla, nau zong Topa damna hong piaksak in. A thukna munmun simtham ah kote hong khuituah na hih mah bangin ah Topa, nong khuituahna sungah Topa, tanu no zong nangman ah thupha hong piaksak inla, khut kim khe kim bek hi lo, a mel hoih ngiat Topa, tanu nong muhsak dingin na hehpihna ka hong ngen uh hi. A nu tawh Topa a due date ciangin cidam takin kikhen in ah, hih nau hangah lungkhamna peuhmah om ngiat lo dingin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa, thupha in mite hausak a, dahna le lungkhamna tawh pia thuah lo na ci hi. Topa, hih na kammal Jesu min tawh na tate innkuan, Hangkhualte innkuan adingin ka kipsak uh hi. Topa, mai kal ah zong Bosco tawh Topa, hiah Paupite bawlung sui a pai ding uh ahih manin, na tate tawh omkhawm inla, Topa, tha hong na piaksak in. Topa, accident theihna tuamtuam panin ah lampi ah hong na kepsak inla, tua teng a tun uh ciangin ah zong Topa, thabei luatna om het lo bek tham loin ah, a bawh lung kimawl uh ciang khut kitan khe kitannate om peuhmah loin, Topa, hih panin a paikhiat lawhlawh veve uh Topa, a khatna ngiat a ngah dingin na tate nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, cidamtakin a paikhiat mah bangin cidamtakin va kimawl thei in, cidamtakah hong tun kik dong uh na tate hong kepsak in. Topa, bang khat bang lo khat buaina om le uh, a nasep maban uh tampi tak kipelh ding ahih manin, Topa, na tate hong hehpih inla, nangman makaih ngiat ta in. Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Topa, tu kha sunga a suakte tawh nangman na omkhawm a lungdam ung. Nangman a thupha hong piaksak semsem lai ta in. Topa, hih pawlpi, Mikang pawlpite zong thupha hong piaksak inla, hih na biakinn ah nangmah kong phat theihna ding un hong kawm mah bangun, amaute lungtangah nangman mun hong la ngiat a, nangman hih pawlpi thupha hong piaksak in, pungsak inla, Topa aw, nangman zungkhasak inla, nang tawh a kinai semsem, nangma theihpih pawlpi hisak ngiat ta in. Topa, hih ciang gualzawhpih hong tonpih Topa nangmah na hi hi. Pa Pasian aw, tuni-in ah pawlpi in ah nangmah itna tawh, na paunak sungah Topa na neihsa le na anpal tawh Topa zahtakin, tua hileh a beel dimin lenggahzu na nei ding hi ci-in ah Topa na kammal Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Topa, hih lai mun santakah nangmah mainawt, nangmah biakna, nangmah zahtakna, pawlpi mimal kim in ah Topa nangmah hong piakkhiat uh ahi hih anpalte hangin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. A siangtho a namtui in hong sansak ta in. Topa, hih a piakkhiatna un ah a lenggahzu beel vuah Topa a dim letin neisak inla, a lungdamna uh ahi Topa lenggahzu nangmah in ah a kicinna, a kithuap tohtohna hong suaksak ta in. A sepna bawlna vuah thupha om ta hen. Topa, zakhanna om ta hen. Topa, a inn vuah Topa huan sung nangman hong keppih inla, inn hong keppih inla, Topa aw, amau tawh kisuah kha khempeuh in thupha ngah ta hen. Topa, hihte hangin ah Topa nangmah hong sin, Topa hoihna sin unla, hoih in sin thei un ci-in ah Topa na kammal na tate tungah Topa hong kicingsak inla, hih hang peuhmah in ah Topa nangmah i sepna khutma mimal kim in a muh ngiatna hong suaksak ta in. Na kammal a zuau lohna hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nasemte nasepna kithuahpih in, company adingin thupha hisak inla, maipha hong piaksak in. Topa Pasian aw, zakhannate zong, sumkhannate zong piaksak lai ta in. Topa, hih ciang gualzawhpih Topa na tungah lungdam ung. Jesu min suangin thu ngen khawmin na khutsuang kia pung Pa Pasian aw. Amen. I vekin ah khangnote khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Online ah i khah khit ahih ciang mate na ngai tek ding na hih ciang na sak nop uh leng kah to le uh ci. Na hehpihna tawh puan bang hong tuam hi, nisimin kalthak nong suanpih hi. Lauhuai ken thuksuk kian lo nang nong ken, hong len thal tangteng ka in nong hepkhiatsak. Kei nong lumsak hi, lo no na mun ah kei nong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Hong do kalte sang nang na lianzaw hi, hong nawk huihpi sang na atzaw na muanhuaizaw hi. Kumpi lianpen sang beltak zaw Jesu, kei nong lumsak hi, lo no na mun ah kei nong pai paipih hi. Tuidam kiangah thahat, Honpa Jesu hang special mi ahi. Kihtak ding om kei, lau ding zong om kei, kei nong ompihna ka tel nungsa. Buai luat ding om kei, manlah nang om kei, a hun hong cin ciang a kamciam bang sem hi. Kei nong lumsak hi, lo no na muhna, kei nong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kei nong lumsak hi, lo no na muhna, kei nong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Jesu hangin ah special te hi hang. Amen. Thu a la zong hoih, a mite zong special ngiat ei. Tuni pen in, Israel mite Egypt pan a paikhiat uh leh Topa Jesu in mihing 5000, 4000 cihte pawl hong phawksak daudau zen ei. Nidang ciang zong nungakte pasak ni ei. Amen. Halleluiah. Khai guai, Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ngiat ni tuni pen. Amen. I khutte beng lai ni, beng ngiat in ah. Amen, amen, amen. Lungdam ei le. Bang hang tua danin khut kibengsak zel i hiam cih leh Late 47 a neu 1na om mawk ei ve. Mi khempeuh aw, na khut uh beng un ci mawk hi. Halleluiah. Tua hi ciangah khutbetna tawh Topa i pahtawi pen Topa lungkimna na hi mawk hi. Amen. Tua khit ciangin ah, anpal, tuni pen anpal nipi hi in ah, anpal nong puak kei uh pen lungdam. In, Topa in ah, hih pen ka lungsim sungah a tungah zong kei nong pia dan vua ken ngaihsun ka hih ciangah, pango in ah, bangci ding ci-in ah nungin hong gen ciangin ah, ken bangmah idea pia lo. Tua ciang Nu Lun mahmah in zong khatvei ni-in ah, sia, i nidang ciang i hih zo kei zongin ah nekna khat vaihawm ni, bangci dia na lunggulh deuh a om hiam, ko hong si ding hi ung ci-in ah hong gen ciangin ah, kei pen phamawh kei, hih kei ni, i hih masak khin zah. Tua ciangin ah, bangci dia, vaisahpi a ngaihsun kei ni ci-in ah na na gen, ka na nial lai ve. Ahi zongin ah Topa in hong telsak mahmah pen den in ah hih, kong Lai Siangtho sim ci ni, thunget kawmin ah mah, Paunak a lian 3 a neu 9na, Paunak a lian 3 a mun hong gen khial kha leng. A neu 9na le 10na bang na ci hiam cih leh, na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in ci. Amen. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dim in letin lenggahzu na nei ding hi ci. Halleluiah. In ah, bang hun i ci zongin ah, ei i muhdan a tuam zong, ahi phial zongin ah, a tawntung in Lai Siangtho cih pen man den kei ve. Lai Siangtho in na nu le na pa zahtak in na kha na sau nop leh ci-in ah a gen leh, tua pen a kipsuak e. Lai Siangtho in ah Jesu sisan hangin ah mawhna ma hi ci-in hong gen leh a kip ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih sunga om kammal khempeuh pen sutvom cia zong a mangthang lo ding, van le lei bei mang ta leh ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Amen. Tua ahih manin ah hih pen, kei nong piak uh hi lo a, Topa na piak uh ahi ci-in ah hong telsak nuam ka hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa in hih tungtawnin ah a beel dim in ah lenggahzu a ci hi leh phadawm lai. Bang ci ta? Dimlet. Amen. Dimlet. Dimlet cih ciangah pen a valzah dongin ah Topa kiang pana hong pai lungnopna, muh theih, ngah theihna pen anpal tawh Topa zahtakna na hi gige hi. Amen. Ina hih zong tua ciang i hih dan ding pen ka lungngaih leh, a ko kia bang bek ina zek kei ding cih zong ka lungsim ah om khol kei. Upate na hong zek ding ina an i hiah, bangci ding hiah, hih lai mun santakah gentehna bang, nulunte na amau pen i anzote le cinmawng khawng hau pian ahih cianga, mate, manta khawng om le manta neih kei le amau ci dan ina, tua ciang apartment a omte nungin zong neu khat hih khin, sin khin kai ve ua ci nina, i pawlkhat in thei nin, kong piak lohte uh pen kong muan teng uh i se. Gentehna, tutungte, hiah zampute bang hi le pen amau inn tawh kikop uh ahih ciang maw. Inn ina cih dan tawh hi na, it lohte cih hi tuan lo. Tua dan a inn neite pen cianga pen usapi lo pian hi na. Tua dan in hih leng zong hoih sa ngei, hoih na sak uh le maw. Ina ci ni. Amen. Ina a nuam hia? Ken nuam sa ngei gawi. Nuam na sa uh hia? I pawlpi pen nuam ngiat hi. Amen. A tawntung ina Topa i gen ding thu hong pia hi. Amen. Tua khit ciangin sangsangnu zong Topa in hong damsak pha mahmah ding ahi ve. Kei bang nung zan ni a ka zak cil a, hih lai teng hong tung pah ding dan a gel mahmah ka hih ciang zong lamen ka hih ciang a thu ahi zong i nget ahih ciang, hua khawng a kibawl sang hih lam ah hong pai ziau ta leh ci se. A hang pen tawl ding ahi ve. Kawlgam a cina khawng pen baih lo. A zin tawm lo mate. Ei, i papi khat in nidang tua van man a khang gawp mah hi lai ve, ko neu lai. Khat cina in ah, "Boy, na thuak zawh nak le thuak thuak ko, sum tha lawh lawh hi," ci ei, a cih dan a. Tam bei lua ahih ciang a. Ahi na, ei a pen hih lam dan a pai phei in ah, a va kivel in tua khit ciang a, bil hong dam tun ci lo mawk in ah, siavualten hong vel theih nading a sum pia in, tua ciang a khan ah, tua ciang amah hong vel in, zatui at in ah, lei zo kei in sum leitawi ngah kei leng, pawlkhatte a ding bang, ko a ding bang dan ci ni ah, le sum leitawi ngah kei in ah, lei zo kei mawk leng, siavualten hong sun hi kei lo, siamahten hong sun hi mawk in ah, vaisah peuhmah Kawlgam nat pen in, hiah i Vice President pa zong lungkham ding hi. Nungin zong, sangsangpi pen a biang at khin in ah, thungetna phawk ni, thungetna phawkpih ni, eite khat le khat pen tua bangin ah, a kiphawk dingte hi hang cih zong a masa in a gen nuam ing. Amen. In ah Topa na tan uh damsak hen. In, tuni pen, tu sung teng i pai, i thulu pai pen, i thei hia guai? Biakpiakna, amen. Amen. Biakpiakna tawh a paipai tai ve. Hih biakpiakna sungah a masa in ah bang ci ta, nung nipi in ci ziau mai ni. Nung nipi in ah limtakin hih in. Ahi na, a mun hi lo, a pi i piak hi lo, i silh i ten hi masa lo in ah, bang ahi ta, limtaka i biakpiak ding Topa deih. Amen. Tuni in ah tua biakpiakna nuai a bang tawh gen masa nuam hiam cih leh, phatna, praise. Phatna tawh gen nuam ing. Amen. I Lai Siangtho a ready leh, Samuel masa a lian 2 a neu 34na simkhawm in ah, tua khit ciangin ah, i hunte paitosak pah ni. Khat, nih, thum. Ahi hangin tu-in Topa in thugenin tua hangin loin, bang hang hiam cih leh kei tung pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding ci. Amen. Tua leh tuni in ah i nuntakna sungah Topa pen bangci phat ding, bang hun ciang phat ding, bang hun ciang praise ding i hiam cih, kikum khawm to ding hi ve. Ciat thum khawng tawh ci ni maw. A masa pen in ah hih, a ki-it het lo, a kigen mengmeng lo Lai Siangtho sungah. Ei i gen loh mengmeng ahi lo, a innkuanpihte zong a pampaih khat na na om se ve. Tua pen kua hiam cih leh Leah. Leah mah ciang mate. Leah, Rachel unu, Jacob i zipi. Hih nu tungtawn pana thalak ding khat ka lungsim a om ei tuni pen. Amen. Piancil a lian 29na i en pah diam. Piancil a lian 29, a neu 1na pan 7, a neu na khol uh. Piancil a lian 29, a neu 31na pan hi zaw hi, 31na pan 35na dong en khawm ding. Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsakin, honsak hi, ahi hangin Rachel cing hi ci, a masa penpen. Hih lai mun santak i muh pen bang ahi ta? Leah a kimuhdahna Topa in thei ci maw. Hih nu i dinmun ah om ding hi leng na ngaihsun ngei uh hiam? Hih Leah i cih pen Lai Siangtho in amah pen bang ci? A mit zeu hithiat dan ahi ve. I lamdan hi leh, tongci in bang ci, miauci deh kong a cihte pawl ahi tam ci kai ve maw. Lai Siangtho gen dan, Lai Siangtho in zong hih nu pen a mel hoih a na na ciamteh lo lailai. Bek tham lo a, a nak bang a naksak ding dan pen ci mai leng. Kum 7 kitha lo in amah kilawmpan deih lo. A thumna pen van khat dan a kingaihsun ahi ve amah pen. Bang hang hiam cih leh a pan pen la in ah Jacob a dinga pia hi ziau ahih cianga ama thu zong a kidong hi lo. Hih Leah i nuntakna hoihtakin ah i lungngai sin lehang, a nuntakna bangmah ahi ngiat lo cihna hi ve nu pen. Tua bek tham lo a sanggamnu tungah lamen leuleu leng hi leh a sanggamnu Rachel in zong na na deih lo lailai. A innkuan sungah zong a zawngkhal pen hi. A mit zong ahi hiuhiau hi. Ahi hiuhiau. A tenpih ding pen in zong a deih loh hi lai sawnsawn. Ama nuntakna lungngai leng vaisah peuhmah hi. A pan lah van dan khat a, moken dan a, a tanu a piak khat. Topa kammal nangawnin Leah pen a mithem. Hih nu in bang hong ngaihsun hiam cih leh, pasal a Jacob hong neih ciang a lawmpa itna lunggulh mahmah hi ve. A nu le pa tung pan ngah lo hi photphot. A sanggamnu in zong simmawh sawnsawn. Tua hi cianga pasal neih beek leng ka lawmpa tung panin ah cih tawh lametna nakpi taka hong nei Leah hi, hih nu pen. Ahi zongin ah bang hong ci hiam cih leh, a innkuante in ah simmawh, mudah, simmawh tawh a nuntakna pen a lamet hong bang lo ahi ve. Tua pen kuan na na mu citciat hiam cih leh, Topa in mu hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tunin bangbang na hi phial zongin ah, na nuntakna na lamet zah in ah bangmah in ah na na daupai pah kei a, ahih kei leh na mual, na lamet penten hong nawlkhin pian zongin ah hong mu den khat om hi. Kei peuh hong kisimmawh deuh ve aw. Kei pen ahih leh mapai kei lawmlawm ve aw. Kei a bangci deuh ka hiam na cih ni pen tunin ah na suahtak ni ta hen. Hong hi tektek ding hi, bang hang hiam cih leh Topa in hong mu ahih man hi. Halleluiah. Leah i naubu ci, Topa in honsak hi ci. Ahi hangin ah Rachel a kipakta-nu, a kingainu, a kizutzutnu, Jacob i a lupkhop pihpihnu cing hi ci. Amen. Tua ciang a nuai-ah en suk leuleu ni. 32na bang ci ei ta? Leah gai in ah tapa khat nei a, amah in a min Reuben a phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in Topa in ka thuakna hong mu zo hi, tu-in ka pasal in kei hong it taktak ding hi, a ci hi. Topa in ka thuakna hong mu ahih ciangin ah kua tungah a lungsim pai ai ta? A pasal in hong it taktak ding ci ai ve. Tua ahih ciangin Reuben hong phuak ai ve. Ai na, hih Reuben pen a ta uh pen ahih ciang, oh, kei pen tapa nei mawk, ka pasal adingin ta hihsak thei mawk, ta Topa in hong pia hi mawk ahih manin ah ka pasal in kei pen hong ngai ding hi, a lametna hi ve. Ei mi, ei bangci ding ei a, ei mite zong pawlkhat, tanu bekbek a nei a, tapa a nei lote tapa a deih dan pian khat maw taw. Tua dan pian khat dan a, amah zong pen a tapa hang a, a pasal in a ngai lo ding suan lian ahih ciang tapa hong nei, thupha hong sang, tua tawh Reuben hong phuak, Topa in hong it ding hi. Ka pasal in hong it taktak ding hi. A an pau pen lam khat pan ci leng kua pia lo? Pasian pia lo. Kua tungah? A pasal tung. A pasal tungah lametna. A pasal tungah a lametna hong koih ciang bang hong ci ei ta, a nuai-ah en suk dih ni ei. Amah gai kikin tapa khat nei a, amah in keimah hong kimuhdahna thu Topa in za khin ahih manin, amah in hih tapa zong hong pia hi ci hi. Amah in a min Simeon a phuak hi ci. Dena a lawmpa a pasal Jacob a lamet mahmah hang bang na ci? Jacob in na mudah lai veve ahi ve. Aina, itna ngah tuan lo hih lai mun santakah. Tua hi ciangah keimah hong kimuhdahna thu Topa in za khin ahih manin hi mawk ahi, lawmten gen siasia dan ahi ve. A mithem. Ai kei le bang mai lo. Gengen dan ahi ve. Tua hi ciah amah kikokona pen Topa in za khin ahih man aman tapa hong pia hi ci. Simeon hong phuak leuleu. Hih lai sun khatah neu khat bangzah ta a lawmpan deih lo hiam cih leh a min nangawn, tuni zong Lai Siangtho Bible study na neu khat gen ung inah, a min nangawn pen a lawmnun pia hi zen. Nang tai ven nang pia a ci pian dan ahi mawk ve aina. Ama phuah vive hi zen hi ven. Jacob peuhmah i phuah pen, Joseph te lam pan Jacob in phuak pan ahi ve. Gentehna, Rachel bang, Rachel in ah amah hong suah cianga a tapa Benjamin pen a tunga tua hi lo ven maw. A hiang, Jacob in a khel kik cih dan hi. A hiang hihte pen a pan en lo lai, nang a in na deih le phuak oi zia. A min phuah ding nangawn a utsak lo pa. Simeon. Tua zah a kimudah. Tua zah a kingai lo. Tua zah a kinem, a kinawlkhin. Tua zah a kipampaih liah hi. A thumna, 33na, 34na bang ci ta. Amah gai leuleu in tapa khat nei a, amah tawh tapa thum nei ta ka hih manin tu-in ka pasal in kei hong pawl ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin ama min Levi a phuak hi ci leuleu. Ta thum tak nei ta ka cia ka pasal bel kei a kiangah hong pawl sam inteh ahi ve. A pasal lam vive, a pasal lam vive hong ngah inah, a pasal bekbek tungah a lungsim a om lai teng bang ci ta. A pasal in na pawl lo hi ei guai. A pasal itna zong ngah lo hi ei. Ahi zongin, amen. Ahi zongin ci dih ni guai. Ahi zongin, ahi zongin, ahi zongin, 35na hong tun ciang bang hong pauh hiam cih leh, bang hong kihong hiam cih leh, amah gai leuleu in tapa khat nei a, tu hunin Topa ka phat ding hi ci hi. Tua ahih ciangin amah in a min Judah hawk hi. Tua ciangin ta a neih a tawp hi. Bang ci ta? Tu hunin Topa ka phat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Topa ka phat ding hi. Topan ka thuaknate hong mu. Topan kei hong kisimmawhna thei. Topan hong mu ci hi nawn lo ama pen. A focus-na koi hong kilaih? Topa tungah hong kilaih mawk ahi. Halleluiah. Tua ahih ciangah Judah ciang phuak ahi ve. Hih Judah pen, Hebrew pau inah Jehuda, YEHUDU hinah, DA hinah, Yehuda, praise, phat a cihna ahi ve. Amen. Ama i nuntakna, ama i kinawlkhinna, ama i thuakkhak thute tungah kinga nawn lo in Pasian hong phat ahi ve. Amen. Hih Judah mite pen ei mite tawh kibang ka sakna ciang tampi tak om e. I min pen a taktak a, hih lai i min lai pen hong kitamsap khol kei a hinah, i min lai in thu nei peuhmah hi ven maw. I pute i tangthu phuah nop peuhpeuh, ahih kei leh i pute sepna pen ei tungah a kigelhgelh hi mawk ahi ven maw taw. In, khat pa bangin bel amah a pawlpi man sa lo mah, a mai cia tanu pawl man pen. A lulua a kisap cia mah pen man pen pa. Hi den ke. Ci khawng om e. Sa tai lai a kopa diktak kap tu kaih cianga a pu, a galkap lai tua, Bren gun ci a laifal ci zoi ta kap tu kaih cianga, a min a phuah cia tu pa Thangkop kap. Zia. I hihna kiphuak e. Tua mah bang hi a, Leah in ah, a bangbang ahi zongin ah, kei pen Pasian phat zaw ning ei, ka pasal tung pan ka ngah zenzen lo hang, hih a chi nih tawh kisai keng ei, Topa phat ning Judah ci-in ah Topa hong phat ta. Halleluiah. Tua hong phat a kipan pen hih Leah nuntakna Topa vangliatna hong kipan ta hi ve. A ta neih tawp a cih hang, hih khit ciang zong ta neih hong nei lai hi. Numei zong nei lai, pasal zong nei lai hi ve. Bang hanga tua zanga a thupha ngah hiam cih leh, aman Pasian a phatna hang hi. Amen. Amen. Tunin tua ahih manin ah, i nuntakna bangbang i tuak zongin ah, a masa penpen mi i et sangin ah Pasian en zaw ding hi hang. I pasal in hih lai teng a bel om kei ni in ah, hong sutuah khawng peuh hong ci kei un la. I pasal in hong et nop phat kei zong, awlmawh kei uh, Pasian na phat o. Amen. I zi in ci leuleu, kei khawng dei ci lo dei kei. I zi in ci leuleu. Pasian mah, Pasian mah liansak ding. Pasian liansak ding. Denai Lai Siangtho sim ah, kei hong pahtawite ka pahtawi ding ci Topa hi. Amen. Bangzah ta hih Leah in ah thupha hong ngah hiam cih leh, en kik lehang, phatna, phatna, phat ci-in ah, Judah ci-in ah, Pasian phatna, Pasian lamah a mit hong en in, hong nga in ah, Pasian bek mah hong lungngaih ciangin ah, hih Judah i khang panin ah i Topa Jesu hong suak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin ah Topa min pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Hih munah thakhat thu a sawsaw susu ci ni, tangtaka pankhin landan ah a pai vauvau bel hi het lo. Phatna pen Topan thupi sa. Vantung dongah la i sak ding zong tua mah. Aina. Inah, tua ih ciangah pen Pasian phat pen Satan in zong na zadah, ahih kei leh na khaktan nuam ahih ciah bang hong piang hiam cih leh, Piancil a lian 38na i et ciangin ah, Judah pen ta hong neih hang bang hong piang mawk hiam cih leh, 38 a neu 1na panin ah en suk leng ama tangthu kigen in ci-in ah, a vekin kisim man nawn lo ding ciang. Tua bangah ta hong nei in ah, a hiang, ta a thum hong neih lakah a monu Tamar tawh a tapa hong tengsak. Tua leh a tapa in ah hih nu tawh ta deih lo ci-in ah bang hong ci? A pasal van pen a pualam a paisak, bokhiasak, Lai Siangtho sungah om ahih manin ah hong gen ing. Tua khit ciangah a u si ahih manin a naupa tawh kitengsak. A naupa tawh hong kiten ciangah bang hong ci leuleu hiam cih leh, a naupa in, "Hih pen kei suan le khak a kisim lo ding ahih ciangin ah," ci-in ah, a om khop uh ciangah tua dan mah, a upa hih dan mah hi, Pasian in mut, Pasian in that leuleu. A tawpna Perez a cih a tapa hong cian ciang bang hong ci hiam cih leh, hih peuhmah, a tawpna i a tapa pen Perez hi lo in ah, na khol uh, bang hong hiam cih leh, a ta masa pen Er hi in ah, tua khit ciang a, Er khit ciang Onan. Onan khit ciang a, a tapa pen Shelah a cih tapa khat tua tawh hong kiten ciang a, Shelah pen hong neu lua. Neu lua, ci ni in ah, tu in ah amah pen zong Judah i ngaihsutna bang om hiam cih leh, hih pen kiteng lai leh amah pen bad luck mete, kamsiatna khat hi ngel ding ahih ciangin a ci, a tapa zong aman pen a tuam ah a khen nuam pian ahi ve. Va ciah phot inla, nau hong gol toh ciangin ah kiten ding, amah a kum cin ciangin ah hong la kik dong ci a, a gen pen a tapa hong gol to in ah, lawmnu kila nawn lo ahih ciang a, a tomin gen leng Tamar in ah amah le amah numei kizuak lim ah hong om in ah, Judah hong pai in ah, Judah tawh hong om khawm uh. Tua hi ciah Tamar in ah, bang hiam cih leh, nau nei ci-in ah thu hong kithensak ciang, Judah hong heh lua in ah, bang hang a nau nei na hiam? A va hih ciang, hih ciang khut neipa tawh ka nei hi ci-in ah, a tomin a gen to leng, i Judah a na hi ci ni. Amaute gel in ah, ta hong nei uh pen a peng hong hi in ah, tua pen Perez le kuate hiam cih leh, Zerah. Tua Perez le Zerah hong hi a peng tegel in ah, tua Perez i suan pan a hih kumpi David te suan, Jesse te suan hong hi ahi ve. Ka gen nopna pen bang hiam cih leh, phatna pen, Judah pen a inn mong ding, a beimang ding a, a kivaihawm ahi ve Satan in. Ahi zongin ah bangci hiam cih leh Pasian in ah a hehsuak ahih ciangin ah a vaihawmte that ahi ve. A kitelna, hih in ah bang hong kilangsak hiam cih leh, phatna pen cikmah hun a bei ngei lo ding a Topa geelna tawh a kalsuan ding a na hihna hong langsak ahi ve. Amen. Tua ahih ciangin tua banga Judah i suan le khak hong pai suksuk, Perez hong pai suksuk, Perez hong pai suksuk in David ciang hong tung ahi ve. David pan a hong pai suksuk in ah, Mangmuhna a lian 5, a neu 5-na, the Lion of Judah. Judah te humpinelkai cin Topa Jesu khang dongah hong paisuk ahi ve. A kitelna, tua pen Judah i cih pen den a i gen bang i cih a praise ahi na, phat, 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 phatna. Tua mah bangin ah nidangin Lai Siangtho siamte gen ciang vantung ah pen Lucifer pen praise and worship makai hi ci. Amah pen a mun a pumpi tung a ututna mek le ging ci mawk ahi. Tua ahih ciangin vantung ah amah pen kizahtak lua. Tua ahih ciang ama min pen bang kipia hiam cih leh zingsol kipia hi ve. Satan zong maimai lo. Ahi hang Pasian phat ding pan amah le amah kiliansak in amah phat ding ut zaw. Isaiah 14-na sung tun ciangin nangmah sang pen zingsol bang hangin ah leitungah hong kikhesuk hiam ci-in a kigen ciang, nangman vantungah ka kahto ding a, sang pen pa bang ka kibawl ding hi, meite tungah ka tu ding a, ci-in ah ka bekbek guk vei hong zat ciangin leilakah a kikhesuk ahi ve van pan. Tua lakah vantungmi seh thum suah seh khat tawh hong kikhawm in ah, tua khanin i cihte, Satan le a pawlte a cihte hong piang. Ci ni a tomin ka cihnopna tua Judah i suan pen Satan in zong kha sung pan na khaktan sawm a, khaktan zo tuan lo. Amen. Hih a leitung lam pan a zong Judah i suan pen hong pai suksuk in ah kikhaktan zo tuan lo. Inn mong lo. Ahi na, tua mah bangin ah phatna i cih pen Pasian i geelna ahi ve. Amen. Tua hi ciang hih na thugen siamten bang na ci hiam cih leh, hih vantunga tua Lucifer tanga phatna a awngna munah Topan sisan tawh hong leisa nang le kei a sang thu hi ci. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Tua hi ciangin eite phatna tawh Topa lungkim ahi ve. Eite pahtawina tawh Topa nuamsa ahi ve. Amen. Nang le kei pahtawina phatna pen Topan a tawntungin ah lungkulh ahi. Ni khat ni ciang zong Pasian pen tua Lucifer muna Pasian in ei teng mah hong koih ding a. Amen. Ei pen is tuuno la sa in ah vanglian pen Topa siangtho, siangtho, siangtho hi ci-a Pasian a phatphat dingte hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah phatna pen vanglian hi. Phatna a khaktan nuam a om khak leh kingah lo hi. Bang hang hiam cih leh kha thu ah zong Topan ngahsak lo a, taksa zong Judah, praise, a khang kizomsak Pasian ahi hi. Tua hi leh nam thum khawng tawh kikum khawm pak ni in ah, bang hanga phat ding hiam cih leh, phatna i cih ciangin ah, ei i dinmun, ei i nuntakna sungah i kalsuanna, i tuahkhak thute tawh kisai vet lo hi cih gen nuam hang ei. Amen. A khatna, tuni bel ka khut bet tha dah pian, inn a neu khat kinik pian ung in ah. Ahih kei leh tuni bel ka tha dah pian ve aw, ci-a phat loh ci bang om thei lo. Amen. Pasian pen amah phat dia kilawm ahih manin ah Pasian pen phat kul ahi ve. Ama bawlsa khempeuhte hangin amah phat un hi mawk ahi ve. A kipiangsak khempeuh in Topa phat un. Late 110-na, khuang le daltuahte tawh amah phat un, pengkul aw tawh amah phat un ahi ve. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen, phat ta hen ci mawk ahih manin, amah pen tua Lucifer muna eite hong sa thupa ahih mah bangin ah, nang le kei phatna tawh Topa lungkim ahih manin, tuni-in ah phatna biakpiakna i lui ciangin ah a chini tung kinga ngiat lo ding hi hang. Amen. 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 Tuni bel i cih phot mai ning hi lo. Oi, Topa phat ta ka hih man a phat hi ngei. Amen. Tutung bel nasep tam pian, overtime zong tam in a khawl ding. Ei, Pasian in ka hun nuntakna hong kawm a, kei phatna hanga Topa lungkim ahih man amah phat ning ei. Amen. Khut bet loin zong lem lele. Hi kei, mi khempeuh na khut uh beng un ci hi. Lungdamna la damsak un a cina, a nuai simsuk leng. Ci lo, nakpi in sa in Pasian phat un ci lai ve. Halleluiah. Ei a bel, ei le ei in i zak le ci khat. La khong i sak ciang, ong sak biabia lel ding e. Aina, thanga taka, angtang taka Topa phat ding e. Kei, la khat sungah bang ci, keima phatna lel tawh Topa lungkim hi. Keima biakna lelte Topan hong sang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei phatna tawh Pasian a lungkim le van le lei a bawl Topa, ni le kha le aksite piangsak, na khempeuh tungah thunei Pasian in ah nang phat tawh a lungkim le bangzah ta angtan huai. Halleluiah. Tua thu i theih a, Pasian i vangliatna theihna tawh i phat leh, tari tita cihte pawl om nawn lo de. Tetta hi, tetta hi sam kei de, tetta. Phat ding. Amen. Amen. Tuni-in ah Topan ZCC Dimawi pawlpi kal khatah Topan hong kalsuanpih ngiat ta hen. Amah phatna sungah nuam hong sasak hen. Halleluiah. Tua pen, tua pen in ah eite ading mah hi, midang ading hi lo hi. Bang hang hiam cih leh a nihna ah, tua phatna hangin ah khang kizom thupha i ngahna hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Phatna hanga khang kizom thupha ngah ahi ve. Judah, Judah, praise, praise in ah hong paina hangin ah Judah khang panin ah David, David tawhtang mah ci lawmpa phatna hong pai lua. Ahi David te hong suak kha lo dingin ah kihei kawikawi ta leh, a Pasian in khaici a pia lote na na gawlmek zaw in ah tua bangin ah David khaici, David Judah, David Judah kumpipa, amah phatna mah tawh Topa hong pahtawi. Leivui panin ah hong lamto, ninphual panah hong domto, tuucing lak panin ah kei hong kaito, Topa ka phat ding hi, hi ngiat ahi ve. Amen. Tua hi ciah hih David in hong tawi lengleng kha ahih ciangah ama khanggui ah Topan thupha pia. Biakbuk lam, a lam, amah a khut sisan tam bang lua ahih manin, aman a lam khak lo hang, a tapa Solomon in hong lamsak. Amen. Tua khit ciangah, gen suksuak le, khang 12na ciangin ah kuang pai. David panin ah Topa Jesu. Aina, khang kizom thupha ngah mawk hi. Amen. Tua ahih manin ah phatna hangin ah Topan innkuan sungah ama i kiang pan hong pai kha thupha, taksa thupha hong pia ngiat ding hi. Amen. Tua ahih manah a phatte hi hang ei. Ka hih thupha ngahna tawh phat ding maw? Hi lo, hi masa lo tua pen. Thupha ngahna, nopna tawh a phat ding hi lo. Topan tuni pen sum tam hong pia lua, Topan i nai thang khangsak ahi ciah amah phat ning hi lo, tua ding hi lo. Amah phat tak ahih man amah phat ning ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amah kilawm ahih manin amah phat ning. Amah siangtho ahih man amah phat ning cih la lungsim tawh, tua lungtang tawh Topa phat ding hi hang. Amen. Tua ahih naknak le Topan ama i sep, ama i sep dinga kilawm a khut hong tat ni tak ciang Topan thupha hong pia dinga i khanggui hong kisim thei ta ding ahi. Amen. Amen. I khanggui hong kisim thei ding hi. Pasian phat khanggui hi nuam na hiam? Ahih kei leh bang teel theih ding tampi tak om hi mihing. Topan, i bil pan ahi zongin ah, i khut pan, i bantang pan hong kai in ah na hong sem ngei lo. Eite teel khuan hong pia. Teel ding hong pia denden hi. A sia hi zong, a pha hi zong. Ahi hang Topan hong deihsak pen gen ning. Thuhilhkikna zong gen ning. Tu-in na mai vuah sihna le nuntakna, hamsiat le thupha ka koih hi. Nuntakna teel un hong ci veve. Amah hong teelsak nop hong genna, hong itna hong lak den Topa hi. Ahi zong teelna lian pen ei khut sungah om hi. Tua pen authority of believer ci-in ah, mi khat i thuneihna, hih phatna le biakpiakna series i pai khit ciang, tua thu um mite thuneihna tua lamah gen to ni in ah kicing zaw in ah, tuni in ah khang kizom thupha i ngah theih nadingin ah, ahi bangin ah i a phattakpa Pasian phat ni. Amen. Amen. Ei bel hoih si cia ci leh nong simmawhna hi peuh ci thei. Aina, hoih kisa lo cihna hi ve. Aina, Nang tuni pongsam cei cin le maw, tun bel i muhna neu khat hong kikhai pian zaw deuh in ah lungdam ei kici thei tai kei leh ei veng lam khong ka laisa ahi luai ven. Khat siate khat bangin bang ci, na zi hoih tak ei hong ci le lungdam pah kei hong ci lai. Bang hang hiam ci le nang hoih kei teng ci nopna zong hi thei hi ci lai lai. Tua lam concept ci dia, tua lam ngaihsutna kipia hi ciang a bang ci. Phatna pen kitam lak pha lo ci ni. Ahi zongin ei hihna hi lo, ama hihna tawh ama phat pen kiphat cim thei ngei lo hi. Halleluiah. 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 Eite khutbetna, eite aw tawh, eite dianna tawh Pasian a lungkim nak le hi huai lua hi lo hiam? Tua in ah i khang tawntung Pasian phat innkuan, Pasian phat pawlpi hong hisak ding hi cih a nihna kigen nuam a, a thumna ah bang hanga amah phat ding hiam cih i mawhna khempeuh hong maisak hi ve. Amen. Late 103na bang ci ei ta? 103 a neu 1 panin ah 5na simkhawm leng bang ci hiam cih leh, Topa ka phat dinga ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat dinga ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi ci ve aw. Amen. Bang hang hiam cih leh amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak ci. Amen. Bang hanga Topa phat ding hiam cih leh i mawhna khempeuh hong maisak pa Pasian hi ven. Mawhna tampi om ta leh mai ta hen cia thu a khen ngiat Pasian hi ven. Amen. I mawhna banga hong thuk kik lo Pasian hi ven. Bek tham lo a bang ci hiam cih leh i natna khempeuh hong damsak Pasian hi ei. Amen. Tunin Pasian kepna om lo hi leh i nuntakna sungah ahi dana i neih hang ahi lo pawlkhat i paizelna mun khawng om thei hi ei. Kei bang khat veivei ciangin ah, ka mawtaw hawl pen inn ka tun khawng ciang ngaihsun kei leh, tua mi puai ka kanin ah eng a le sana le cih nangawn ka ngaihsut ciang ka ngaihsut theih lo om hi ei. Ei le ei khawng mawtaw hawl siam man khawng a bangmah hi lo i kisak khak le maw? Nuai tua mi khat hong pai mawtaw tawh ka lampi kan sawm ngel ve aw, kan a le kan i cih om mawk e. Tua hunte ah bang hiam cih leh i Pasian hong kepna hi. Halleluiah. I Topa in hong kepna hanga eite a nungtate hi hang. Bangmah lo panin ah Topa in eite hong lamto a, dena i lasak mah bang leivui panin hong domto in, ninphual pana hong domto i Pasian hi ven. Hankhuk tung ding suaktasak a ci lai, a nuai-ah bang ci ta? Hankhuk tung ding suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Amen. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Hankhuk tung ding. Kei bang khatvei vana khai lo peuhmah in ah, Taingen pana padalte sai-a zu dawn. Tua leh ka an nek vua, ka zu dawn laitak vua mawtaw hong paisuk khat pen va delh lai zang. Taingen pan hih ci etsuk leng i galmuhna mual pen a sukna mun penpen ci leng ka va delhsuk, tai 9 gate le tai 8 gate ma teitei a makhelh ding ci nong in ah, va pai kei le suak kha khup ka lawmte khup boi kici khat. Ko pen DT tawh hi in ah, ki leng ka liva zong nak tei pian kaih ciang kikhawh suk ke. A yang a huak kawi suk ka tun ciang a, ka brake in ngah nawn vet lo. Brake kang leng zzz sa hi ci ziahziah. A gear tawh thu khawm in ah, amah cycle hawl ngei ten thei ni in ah, a gear tawh, a gear khe khawm ding, a liva sik nawn lo ding in ah, a brake kang leng pen a len a senpi zaw deuh ven maw? Tua dan a ka hih nangawn tal suk ahih ciang tua a kuak hih panga tui hawk pai khiat nading nuai a ka nih vua kesuk lian. Ka zuam bel bei hi cih bel ka nih lu khuk leng ling kek hi vak leh kaih to he. I mawhna khempeuh hong maisak bek hi kei. I natna zong damsak Topa in maw? Hankhuk i tun ding tam veipi a zong suaktasak Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hangin ah Pasian phat ding hi hang. Tua hangin ah amah pahtawi ding hi hang. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, itna le hehpihna tampi hong piak banah, muval lai bang ka thahat theih nadingin thupha namkim hong pia hi ci. Halleluiah. Tuni in ah ei tha tawh i paizawh nai lo. Ama i tha tawh, ni khat ni ciang ama tha mah tawh vantungah i lentoh ni dongin ah Topa in hih a kammal pen dok kik lo ding hi ve. Tes a neu 6na en suak vet ni in ah, a neu 6na zong tha ngah peuhmah ing ei. Amah in a kinengniam mite tungah thuman thutangin thu a khen hi ci. Amen. Tuni-in ah a kinengniam ahi Leah tungah thuman thutaka thukhen Pasian in ah a kinengniam a kisa tuni-in hih lai mun sata ZCC Dimawi pawlpite tungah zong thuman thutaka Topan thu hong khen hun hong om lel ding hi. Halleluiah. Tua Topa thupha khutbetna tawh muak ziahziah ding hi. Topan thu a khen ciang maw, ei thukhen dan tawh kibang lo. Ei thukhen dan tawh kibang lo. Pasian in thu a khen nak leh ei thukhen dan tawh kibang ngiat lo. Bangci khen hiam cih leh, a Lai Siangtho lawmte na pia kha nawn keng in, ahi zongin ah a neu 10na a tun ciang, 103 a neu 10na, amah in eite khialhna tawh kituakin hong bawl lo a, eite mawhna tawh kituakin hong thuk kik lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. I ngaihsutna, i khialhna tawh kituakin Topan eite hong thuk ding hi leh i thuak zo tam? Kei bang thuak zawh ngap lo hi. Ahi zongin Topan ama hehpihna mah hong tangsak a, i hihna tawh kituakin thu hong khen ngei lo Pasian hi. Amen. Tua ahih mana Topa a phat dingte hi hang. Tua ahih manin ah Topa a liansak dingte hi hang. Hih teng thum tawh, hih teng thum i lungsim ah koih den in ah Pasian i biak i pahtawi nak leh kikaikaih kul nawn lo. Amen. Kisawnsawn zong kul nawn lo. Khut kibeng pah ziahziah kising ding hi mawk hi ve eite pen. Amen. Topan ka mawhna hong maisak in ah lungdam lua ing ci a tu i om dia. Amen. Lungdamna cih pen a kilakkhia hi ve. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite pen phatna i phat ciang, praise i hih ciang, praise pen Pasian deih hi a, praise a tatsak nuam Judah khang zong pen piang tuan lo a, tat zo tuan lo in ah, praise a tatsak nuam Lucifer i khang ci dia, Lucifer i ngaihsutna zong tatsak tuan lo a, Topan tuni-in eite amah phat dingin hong deih in, eite mah hong sa thu ahih manin ah tuni-in i Topa phatna angtang ding hi hang. Tuni Pasian i pahtawina lungdam ding hi hang. Amen. Bangbang bangbang i tuak zongin ah Topa phat ni. Eite sangin hiah Leah in ah Pasian phat ding pen haksa zaw kha ding hi, ama tuahna lian tawh ngaihsun ding hi leh. Ahi zongin Pasian hong phat hi. Amen. Amen. Tua khit ciangin ah, tua hangin ah khang kizom thupha hong ngah a, tua bek tham lo in ah eite tungah Pasian i phat theihna pen i mawhna khempeuh hong maisak i Topa, i natna khempeuh hong damsak i Topa ahih manin ah amah phat ngiat ding hi hang. I vekpi in ah dingto ni. Late sungah bang na ci hiam cih leh, ka sunga om khempeuh tawh, all in within me ci lai zen hi Topa phat ding pen. I sunga om khempeuh cih ciang kising ding cihna hi ve. Aina, ka lisa nangawn kising zah donga Topa phat hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i sunga om khempeuh tawh, i kha tawh Topa phat ni, i taksa tawh Topa phat ni. Amah ei lam panin ah a deihte i hih nak leh ama na man hong sem ding hi. Amen. Tua ahih manin i vekpi in ah ki-ap in ah Topa tungah lungdam ko khawm ni. Topa Pasian, nangmah hong phat ning ci-in ah Topa tawh na na kiho khawm un. Tuni a zak thute hangin ah Topa a ci ni tungah kinga hi peuhmah lo in ah, nangmah a phattak na hih man hong phat zaw ung, nangmah biaktak na hih manin ah hong bia hi zaw ung ci ngiat ding hi hang. Topa Pasian, tuni in ah a kigenkhiatna kammalte nangman thupha hong piaksak in. Topa Pasian, ka pawlpi bup un ah Topa nangmah hong phat in ah, nangmah a ci ni tungah kinga hi lo zaw in ah, Topa nangmah a phathuai, a phattak Pasian, nangmah kote hong damsak, nangmah kote hong suaktasak na hihna hangin ah hong phatte hong hisak zaw ta in. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah Topa nangmah na tate tawh omkhawm in. Topa Pasian aw, hih lai mun santakah Topa nong tonpih mah bangin ah, hong tung lai ding nite zong Topa nangmah na tate tonpih ngiat ta in. Topa Pasian, tuni na tate tungah nangma kiang pana hong pai